Pria ini menemukan hal mengerikan saat menikmati air terjun. Ia mencium aroma yang sangat menyengat dari dekat air. Dari jauh sudah terlihat lalat begitu banyak di sana. Dan ternyata itu adalah jasad orang tidak dikenal. Entah itu explorer yang tergelincir hingga meninggal, atau kelakuan dari orang yang tidak bertanggung jawab. Pria itu kaget dan bingung harus berbuat apa. Keesokan harinya, ia berusaha menahan supaya jasad itu tidak terbawa air dengan cara menahannya dengan tali. Sampai tim SAR datang menjemput.